pan zong nangmah Kha Siangtho in Topa gualzawhna thupha tawh Topa nong ompih khit ciangin Topa tuni in Topa nangmah hun siangtho tomno khat nong muhsak kik theih manin nuamin na min siangtho hong phat ing Topa. Amen. Nangmah in Topa, nangmah in ka pumpi bek uh hi loin Topa, kong paipih uh i sum tawmno khate Topa, nangmah in a namtui a siangtho in hong sansak in Topa. Amen. Nangmah in hih sumte Topa a kizatna, a kizekna Topa, nangmah min le nangmah gam a zai semsem suah theih nading hih sumte namtui siangtho in hong sansak in Topa. Amen. Nangmah in Topa hong piakhia na tate mimal khat ciat tungah Topa, supna baina hi loin Topa, nangmah kammal omsa mah bangin Topa, a zah 60, a zah 100 dongin Topa, na tate thuhkikna hong hisak ngiat ta in Topa. Amen. Ni Topa, mailamah Topa, hih sangin zong Topa, oh, halleluiah, Topa, a tamzaw, a zah tampi Topa, a pia zo semsem dingin na tate mimal khat ciat tungah Topa, nangmah hehpihna thupha hong pia in Topa, sepna bawlnate ah zong mapai, daupaina, punna, metnate hong pia ngiat ta in, hong phungvuh ngiat in Topa, na tate Topa, cidamna zong pia ngiat ta in Topa, nuamin na min siangtho hong phat ing Topa, nangman hih sumte a namtui a siangtho a nong sansak ding utin, nangmah khut kawk mawhnuai sungah apin na hehpihna hong ngen Topa Jesu Khristian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ei le Pu Khai tungah mate. Amen. Sak Topa na tapa thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ina i ngaklah le i lawp ahi Pasian kammal tawh eite kha nong vak ding a tapa kaptuk i sapna in ah i khutte lam khawm in ah mate, halleluiah thumvei mah ci khawm in ah i vekpi in dingto khawm in mate. Amen. Halleluiah thumvei cin tawh ciang in ah amah a sam i pah niang ngei le khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah lai mun ah Topa in ah hun nuam, hun hoih tampite hong kalsuanpih manin ah lungdam hang. Amen. Topa in ah kal khat hi, kal khat ama hoihnate hong musak in, Topa in ah damna hatnate hong pia in ah, hih banga ama min phat thei ding le ama kammal thu nungta kikum khawm thei dingin ah eite hih bangin ah amah in hun hoih hong piakna pen a thakin Topa tungah lungdam ko masa hang. Amen. Thu i gen nop hangin, hun i neih nop hangin Topa in ah hun hoih hong pia kei leh eite pen hih banga hun a zang thei lo ding, bang lo khat tawh buaina tuamtuam zong om thei lo ahi a. Ahi zong Pasian in eite damna hatna hong piakna pen ahi bang ding hi lo zaw in ah Pasian in a ngei bang hi lo in ah Pasian hong piak hun hoih hi, damna hun pha hi ci-a i phawk ding tu-in ah a thakin hong gen, a masa in hong gen nawn masa ing. Amen. Topa in ah minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Lungdam hang, tuni-in ah tate tha ngah mahmah hang. Topa in ah i pawlpi, Zomi United Church, a nungta pawlpi, Topa in ah tuni ciang kalsuanpih a hong ompih manin a masa in Topa tungah lungdam i ko hang. Hih i biak Pasian i Topa Jesu Khrist min lian pen, min ngaih pen i pahtawina, i lungdamna zahzah tawh i khutte bengin halleluiah ci ziahziah dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Praise the Lord. Amen. Lungdam hang, Topa hoihna kicing hi. Lungdam lo, hih leitung i nuntakna pen i lungdam ding a thupi penpen hi. Halleluiah. Amen. Hih leitung pen lungkhamna, haksatna hi mah. Ahi zong tua lungkhamnate Topa in hong zawhsak khin zo ta hi. Halleluiah. Amen. Tua haksatnate hong zawhsak khin zo ta hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah i lungdam ding bekin kisam hi. Lungdam in Topa thu i tangko ding ahi hi. Halleluiah. Amen. Lungdamna thu i cih pen gospel, good news. Tua pen bang hiam cih leh Jesu in eite hong honkhia hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua lungdamna thu pen i tangko ding, i lungdam ding, tua thupi penpen ahi hi. Halleluiah. Amen. I kim le pam ah haksatna in hong nawk ding hun nunung, lungkhamna in hong nawk ding. Ahi zongin hih bang haksatna na tuah ciang lungdam un, kipak un ci. Halleluiah. Amen. Tua ahih man Tuhun pen i lungdam mahmah ding hun hi. Topa hong pai ding nai hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih man i ngaklah mahmah, i ngakngak pa i Topa pen a sawt loin hong pai ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tuhun pen hun dun ahih manin ah lung i nasepnate lungkia loin thasan semsem ding. Amen. Tua man Topa in ah tuni takin a thu nungta kammal i gen nadingah hong makaih nading ama Kha Siangtho mahmah in i gen ding thute, i zak ding thute sathau hong nilh ngiat a, ei gen hi loin amah i deihna bang Kha Siangtho in Topa in ah hong makaih nading mah tawh hun le vaite ki-apna nei in na lungsim uh ah thungetna hong phawk un cih ki-apna khat nei ni. Halleluiah, halleluiah. Itna sang pen tawh kote hong hi a nungta tawntung kong biak uh a vanglian Jesu na min kong phat hi. Tuni takin Topa na thu nungta kammal a mang ngei lo ding Topa na thu na kammal ka gen ding keimah na tapa muh le kamte hong zangin ka gen ding thute sathau hong nilh in a za ngai mite zong Topa telsiamna nangman lungsim hong guatsak in ci-in hih hunte sung ka gen ding thute nangman nong makaih a Kha Siangtho in na deih bang nong makaih ding uh tin Jesu na minin thu ngen nangma khut sungah kong ap hi. Amen. Amen, amen. I Lai Siangthote lakhia in ah Pasian thu i paito pah ding a, i gensa mah bangin ah tu hun pen Pasian in i upna hong en hi. Praise the Lord. Amen. I upna kisam mahmah hi. Tuni i gen nop bulpi in bang hiam cih leh na upna koi ah om hiam? Praise the Lord. Amen. Na upna koi ah om hiam? Praise the Lord. Amen. Tuni i gen ding i thubulphuh in na upna koi ah om hiam? Tuni na upna koi lai mun ah om hiam? Na upna bang ah koih na hiam? Um ing na cih leh na upna bang hang muang lo na hiam? Praise the Lord. Amen. Amen. Tuni na i upna, Jesu i up taktakna, Jesu in Pasian ahihna, Pasian i up taktakna tuni na Pasian in eite hong en hi. Tu laitakin ah khuahun i lungngaih ciangin ah COVID-19 khang ei, mi tulza tampi in hong paisan. Tua bek hi lo in ah gal le sa haksatna, galgim namta, hih bang haksatna hun nunung ciang Pasian in i upna hong en hi. Na upna koi ah om hiam? Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuni na i upna i um takpi hiam? Jesu i muang takpi hiam? Jesu i um takpi hiam? I lungdam ciang bangin Jesu a um i hi hiam? I lungnop ciang bangin Jesu a um i hi hiam? I lungkham ciang bangin Jesu a um i hi hiam? Tuni na i upna koi lai ah om hiam cih tuni na i thubulphuh hisak ding a. Praise the Lord. Amen. Luka lian 8 a neu 22 panin 25 sung i ensuk ding hi. Luka lian 8 a neu 22 panin 25 i ensuk ding hi. Ni khat Jesu a nungzuite tawh gunkuang tungah tuang a, amaute kiangah, "Tuili gal khatah pai ni," ci-in a pai uh hi. Tua bangin a pai laitak un Jesu a ihmu hi. Tui tungah nakpitakin huihpi hong nungin gunkuang sungah tui dim dingin hong kipan a, lauhuai mahmah hi. Nungzuite in Jesu hong nai-in phong uh a, "Topa aw, Topa aw, kote ka si dektak uh hi," a ci uh hi. Jesu zong tho-in huihpi le tui kilok a daih nadingin thu a pia a, a thupiak bangin hong dai didep ahi. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, "Na upna uh koi-ah om khinta hi hiam?" a ci hi. Ahi zongin amaute lau-in lamdang sa uh a, khat le khat in, "Hih pa kua ahi hiam? Thu a piak ciangin huihpi le tuihualte nangawnin a thu mang uh hi," a kici uh hi. Praise the Lord. Amen. Jesu le nungzuite tuipi tungah gunkuang tawh pai. A pai laitakin huihpi guahpi nungin nasiatakin tuihual kilokin, tembaw kilikin, tui sungah tum ding kithawi. Lau mahmah nungzuite. Dah mahmah in. a om laitakin amaute in bang ci? Topa aw, Topa aw, ka si dek uh hi, ci-in Topa Jesu kiang ko. Hih lai munah Jesu in bang ci? Nungzuite kiangah, na upna uh koi ah om hiam? Ci hi. Ute naute, tuni gen nop bulpi in bang, i uppa kua hi a, i upna i nei takpi hiam? Haksatna i tuah taktak ciangin Pasian in i upna hong kalna hi hi. Praise the Lord. Amen. Si ding mang dingin lametna bei dongin, lametna nei lo dongin i om laitakin na upna koi ah om hiam? Hong ci Pasian hi. Praise the Lord. Amen. Tua man amaute lau mahmah, dah mahmah, lametna bei, tuipi kilok, tui sungah tum ding, huihpi guahpi nawk, tuipi tungah lau mahmah. Ahi zong bang ci? Topa aw, Topa aw, hong on in, koi ah aw, lau mahmah in, kote ka si dek uh hi ci. Jesu in hih bangin haksatna i tuah ciang i upna hong kal ahi hi. Upna nei lehang hih bang haksatna i tuah ciangin i lau loh ding, i dah loh ding a na hi hi. Praise the Lord. Amen. Tua man Jesu in bang ci nungzuite kiangah, na upna uh koi ah om hiam ci ta hi. Tuni in ute naute ka gen nop bulpi in bang, tuihualte daisak theipa, huihpi guahpi a vengsak theipa, misi a thosak theipa, miphak a damsak theipa, mittaw khelbaite damsak theipa, van le lei a bawlpa, na khempeuh piangsakpa i gei-ah om ahih manin, tuapa um lo ahih manin lau uh hi nungzuite. Praise the Lord. Amen. A phawk thakthak uh ciang bang ci? Jesu in amaute lau, a lau mahmah lam a theih ciang, bang hang na upna koi ah om hiam? Ahi zong amaute lamdang sa uh hi. Hih pa kua hiam? Thu a piak ciangin huihpi nangawn mang, huihpi nangawn in thu mang hi ci hi. Halleluiah. Amen. Tuni ute naute, amaute in Jesu um napi in haksatna tuah taktak ciang a upna uh taisan ta. Hih haksatna a vengsak theipa um hi leh tuni in ah amaute lau het lo ding. Jesu in a upna uh um ung a cia, a upna taktak pen na upna koi ah om hi bang hun ciang ci a, a dot hi. Tuni ka gen nop bulpi in bang, huihpite a daisak theipa tua Jesu na up ding. Na um takpi hiam tuni ute naute? Na muang takpi hiam tua Jesu? Na khempeuh a piangsakpa hi. Pasian taktak hi. Tuni in ah kei hong honkhiapa hi. Kei hong gumpa hi. Kei hong tanpa hi, cih na upna, na um takpi hiam tu ute naute? Lamet nei loin si dingin kithawi in, lametna bei in i om ciangin i upna i zat ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tu hun, hun nunung ahih manin ute naute, hih leitung pen siatna in hong tuam semsem ding. Lungkhamna, an nek tui dawnna kisam hiam? Natna satna in hong tuam ta hiam? Innkuan sung buaina in hong tuam ta hiam? Ahi zongin na upna, tua bang haksatna na tuah ciang na upna Pasian in hong kal hi. Tua man upna nei takpi in tua khempeuh Pasian in hong vengsak ding hi. Pasian in kampau ziau in tua huihpi guahpite dai hi. Amaute in bang ci? Hih pa kua hiam ci hi. Ute naute, hih pa kua hi hiam? Thu a piak ciang huihpi le tuihualte nangawn in a thu mang uh hi ci hi. Ute naute, Jesu pen mihing lah hi. Mihing mawkmawk bek hi loin amah bang Pasian taktak ahihna ute naute, Amen. Na up ding kisam hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Pasian taktak hih mipa kua hiam thei lecin tua Jesu Ute naute, tel lecin tua Jesu muan loh ding, muan lah ding hi peuhmah lo hi. Tua ahih man nungzuite in a zuih pong hang muang taktak lo, um taktak lo in bang ci, hih pa kua hiam ci lai hi. Tuni i gen nop bulpi in bang, tua Jesu na muan, na suan takpi le na haksatna khempeuh Topan thu pia thei lua hi. Praise the Lord. Amen. Praise. Topa in na sem thei lua hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, tu laitakin na thuak haksatnate, na lametna bei mah ding hi. Na lungkhamna zong om lo kha thei ding hi. Ahi zongin hih bang hun ciangin Pasian in na upna hong kal hi. Kei kua hiam cih nong thei takpi hiam, nong um takpi hiam ci-in Topan na upna hong kal hi. Praise the Lord. Amen. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tuni-in a ute naute, i biak Pasian Jesu Khrist a nungta tawntung pa, huihpi guahpite a daisak thei pa, umin muang takpi dih hang. Praise the Lord. Amen. Amah in hih theih loh nei lo hi. Halleluiah. Amen. Kampauna tawh huihpi a daisak pa hi. Amen. Tuni a ute naute, i muan taktak ding pen tuni-in ah eite in, tuni-in ah lametna amah in hong pia hi. Praise the Lord. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Ute naute, Jesu pen Topa, Topa a ci bek i hiam? Israel-te in Topa a cih ciangin nung in ah Pasian min i gen a, Topa i cih ciangin tua a vanglian Pasian a gengen i hi hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Israel-te in thupiak a lian pen a bang, Israel-te aw, zan Topa na Pasian in Topa khat bek ahi ci. Tua Topa khat bek pen, tua Topa Pasian pen, tua Jesu Khrist ahih lam tuni-in ah ute naute, i tel ding kisam hi. Praise the Lord. Amen. To dang om lo hi, Pasian dang om lo hi. Topa, Topa, Pasian, Pasian na cih pen tua Jesu na hi gige hi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Gunkuang tungah tu hithiat pa pen tua Topa vanglian, thuneihna khempeuh a nei Tapa Jesu Khrist na hi gige hi. Praise the Lord. Amen. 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 Tua man na khempeuh a vengsak thei, a bawl thei pa pen na gei-ah tu hi gige a. Praise the Lord. Amah in bang ci, na upna uh koi a om hiam? Lamdang sa kei in, hih mipa pen, na gei-ah tu mipa pen Pasian, vanglian Pasian pa hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Topa pen a vanglian Topa Pasian, a nungta tawntung Pasian, Alpha le Omega, a patna le tawpna, a masa pen le a nunung pen, tote to, kumpite kumpipa, tua Jesu Khrist ahi. Halleluiah. Amen. Saul in nungzuite, numei pasal, Jesu Khrist a um mi khempeuh thungkhum that, a thah ziahziah laitakin Damascus khua-ah pa Jesu Khrist umte, nungzuite that dingin siampi lian pente, siampi lian penpa tungah phalna lai ngahin pai. A pai laitakin bang ci, lamkalah pa Jesu in amah na vat pai. Van dawn panin ah meikuangpi khat in kapsukin, Saul, Saul i cih pen Paul ahi ve. A min Saul pan a Paul a kikhel hi a, lei-ah puk, a puk ciang bang ci, Sawltak a lian 9 neu 5na ah, Sawltak a lian 9 neu 5na ah, Saul in, Topa aw, kua na hi hiam? Ci-in a dot ciangin, nangmah in nong bawlsiat Jesuh ka hi hi, ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah ute naute, a neu tung pek pan a a kipat tahto thukham tawh paubanna om het lo Saul pen Pasian nasem kisa-in Jesu Khrist te, Jesu Khrist nungzuite, Jesu bawlsia in amah pen Pasian nasem kisak a, Jesu pen um lo, A nungzuite zong bawlsiat that ziahziah. Tua pen amah in kei Pasian nasem ka hi ci a kituat laitakin Pasian in amah na vatpai in ah, bang hangin kei hong bawlsiat na hiam? Saul aw ci. Saul in hih lai munah bang ci? Topa aw, kua na hi hiam ci hi. Tuni ute naute, Topa aw ci. A neu tungah a biak, a pahtawi, a kihilh ngekngek, Israel-te aw, zan Topa na Pasian Topa khat bek hi a cih pa pen amah in kua hiam cin, Topa aw, kei nang nasem hi lo ka hiam? Bang hang? Kua na hi hiam nang ci. Ahi hong Jesu in bang ci? Nong bawlsiat kei Jesu ka hi hi ci. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Tuni in ah ute naute, Topa aw, kei nang nasem hi lo ka hiam a cih pa pen amah tua Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Tuni ute naute, i tel dingin bang hih lai munah Hallelujah. Praise the Lord. Topa, Topa i cih pa pen tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Saul zong Jesu pen Topa in sang lo, Pasian in sang loin, Pasian nasem bangin kituat in Jesu bawlsia, nungzuite bawlsia. Ahi zongin a bawlsiat pa pen a biak Pasian na hi gige. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Saul lei lakah pukin a min dong. Kei nang nasem hi lo ka hiam Topa? Bang hang kei hong bawlsia? Nang kua na hi hiam? Kei nong bawlsiat Jesu ka hi hi ci. Praise the Lord. Amen. Tuni in ah ute naute, i biak Pasian a nungta tawntung, mihing banga hong piang, kiniamkhiat tawmin, nang le kei hong it manin mihing bangin hong piang tua vanglian Pasian, Topa Pasian tua Jesu Khrist hi. Praise the Lord. Amen. Johan lian 20 a neu 28na. Johan lian 20 a neu 28na bang ci? Thomas in zong ka Topa ka Pasian ci-in a dawn ciangin Jesu in kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte a ding lungdamhuai mahmah zaw ding hi a ci hi. Ute naute, nungzui Thomas nangawn in zong Jesu a sih khit ciang bang ci? A pangpi pawnte, a khutma pawnte ka muh loin ka um kei ding hi ci. Tua cih ciang amaute khat mun khat a kikaihkhop laite in lau in, galkapte bawlsiat ding lau in inn sung kikalh bikbek in om laite in thakhat thu-in Jesu a laizah hong om in Thomas kiang bang ci? Ka pangpi pawnte hong lawng in tu-in ah, a pangpi pawnte, a khutma pawnte a lawn tak ciangin ah Thomas in bang ci? Ka Topa, ka Pasian ci hi. Tuni a ute naute, nungzui Thomas zong a neu tung pek pana Israel-te aw, zan Topa na Pasian Topa khat bek hi ci-a kipattah to ngekngek. Tua Jesu pen a Topa Pasian ahih lam tel lo, um zo lo ahih manin tua lai munah bang ci? Topa Pasian ci-a ka neu tungah ka up, ka khankhiatpih, ka nu ka pa in hong pattah to, nang taktak na hi ci-in ah Jesu kiang bang ci? Ka Topa, ka Pasian ci-in a dawng hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kei nong muh ciang bek hong um na hi hiam? Kei hong mu lote in thupha ngah zaw lai ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Lungdamhuai zaw ding hi ci. Ute naute, tuni gen nop in bang, i biak Pasian tua Jesu Khrist in a vanglian Pasian, amah bek a man Pasian ahi hi. Hih theih loh a nei lo Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Johan lian 14 a neu 8, 9na bang ci? Johan lian 14 a neu 8, 9na, tua ciang Philip in bang ci? Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pah ding hi a ci. Amen. Jesu in bang ci Philip kiangah? Philip i cih pen nungzui, Jesu nungzui, sawtpi kum tampi a kithuahpih mah. Pa hong lak in, Topa aw, Pa hong lak in, ka lung uh kim pah inteh ci. Philip kiang bang ci Jesu in? Hih tanvei om khawm khin napi kei hong thei nai lo na hi hiam? Kei na hong mu khinte in Pa a mu khin. Ahih manin bang hangin pa hong lak in ci thei na hi hiam ci. Ute naute. Praise the Lord. Vanglian Pasian, Pa Pasian, mihing banga hong kilang tua Jesu Khrist amah bek a man Pasian ahi hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sawltak a lian 2 a neu 2, 35na, Pentecost ni-in Kha Siangtho kibuanin pawlpi hong dinkhiat ni-in bang ci? Tua lai munah Peter in a hanthotna bang ci? Sawltak lian 2 a neu 36na, tua hi ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawl khinna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un. Ute naute, tuni-in ute naute, hih ka gen thu a za ngai mi khempeuh in tua Jesu Khrist vanglian Topa Pasian ahi hi. Amen. Amah bek a man Pasian ahi hi. Hallelujah. Vanglian Pasian, na khempeuh a bawl, a patna le tawpna, tua Jesu Khrist, vanglian Pasian, mihing bang hong piang tua Jesu Khrist ahi hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. A telsiam Topa in malkim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Ute naute, um lah kei in, muang lah kei in. Ute naute, na upna koi lai a om hiam? Thomas bangin, Philip bangin, nungzuite bangin, ute naute, na upna koi lai a koih na hi hiam? Jesu in na upna hong kal hi. Amen. Matthew a lian 16 a neu 1 pan en suk le hang, Matthai a lian 16 a neu 1 pan 12na dong en suk le hang, Jesu kiangah Farasi mite le Sadusi mite pawlkhat a hong pai uh hi. Amaute in Jesu mawhsak theihna ding uh deihna in Pasian tawh kipawl ahihna lahna ding lim khat a lah ding a ngen uh hi. Ahi zongin Jesu in ni a tum khit nitak ciangin vansan ahih manin khua pha ding hi na ci uh hi. Ute naute, ei Zomite in zong i pu i pate in hih bangin khua gal en le mualmongah mei a san le khua pha ding i ci thei hi a, zingciang khua pha vak ei i ci thei hi. Hih lai munah Israel mite in zong bang Jesu in ni a tum khit nitak ciang vansan ahih manin khua pha ding hi na ci uh hi. Zingsang hun ciangin vansan in khua nim ahih manin guahzu ding hi na ci thei uh hi. Note in van maitang na et uh ciangin khua pha ding le khuasia ding khen thei napi-in tuhun thute na thei kei uh hi. Tulai hun mite gilo in Pasian tawh kipawl lo uh hi. Lim a nget uh hangin Jonah lim sim loh a dang kilak lo ding hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin amaute nusia in paisan hi. Tuigal khat a tun uh ciangin nungzuite in anlum a puak mangngilh lam uh a phawk uh hi. Jesu in amaute kiangah, Farisate, Sadusite silngo hoihtakin kidawm un, a ci hi. Ute naute, a neu 5na, Matthai lian 19 neu 5na, tuigal khat tun uh ciangin nungzuite in anlum a puak mangngilh lam uh a phawk uh hi. Jesu in amaute kiang bang ci? Farasi mite le Sadusi mite silngo hoihtakin kidawm un, a ci hi. Ute naute, Farasi i cihte, Sadusi mi i cihte kuate? Pasian thu dena nungzui Paulte banga, nungzui Paul banga a kikhel ma, pianthak ma a Pasian nasem banga kituakin, khauhpai mahmah biakna, Jesu nungzuite Jesu bang bawlsiat that, Jesu nungzuite bawlsiat that ziahziah, kote Pasian nasem ka uh hi, kote upna man hi, kote biakna man hi, kote sepdan man hi ci-a a khauhpai mahmah biakna, makai biakna ahi ve, Farisate, Sadusite. Tua ahih manin amaute bang ci? Silngo hoihtakin kidawm un ci hi. Silngo, ute naute. Nungzuite in silngo thu a cih a gentehna tel thei lo in bang ci? Tua ciang nungzuite kiang bang ci? an lum a puak mangngilh manin hih thu a hong gen hi ding hi, ci-in amaute khat le khat a kikum uh hi. Ute naute, silngo thu a gen ciang nungzuite in tel loin Jesu in hih bang hong genna thu pen dena i an puak mangngilh hang hi ding hi, ci-in ngaihsun. Jesu in hih amaute kihona thu a theih manin, upna neu mite aw, an lum na puak loh manun bang hangin kikum na hi uh hiam? Ute naute, na upna koi ah? Ute naute, i upna Pasian hong kal hi. Hih bangin ah Sadusi mite, Farisai mite hangin silngo kidawm un a cihna lel hangin a upna uh neu mahmah ahih manin bangci, an lum i puak loh hang hi ding hi, ci-in khat le khat kikum hi. Jesu in bangci, na upna neu mite aw ci hi. An lum puak loh manun bang hangin kikum na uh hiam? Tua ciang dong phawk thei nai lo na hi uh hiam? An lum nga tawh mi 5000 ka vak khit ciangin paipel bangzah dimval lai cih phawk nawn lo na hi uh hiam? Tua hi kei leh zong an lum sagih tawh mi 4000 ka vak khit ciangin a khamval na kaihkhop uh paipel lian bangzah dim cih phawk nawn lo na hi uh hiam? Hih thu ka gen ciangin an lum thu a gen ka hih loh lam bangci-in phawk thei lo lawmlawm na hi uh hiam? Farisaite, Sadusite silngo hoihtakin kidawm un a ci hi. Ute naute, i gei-ah om mipa pen mihing bek hi lo hi. Vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpipa. Hallelujah. Emmanuel Pasian eite tawh hong omkhawm gige a, Topa aw, Topa aw, kote ka si dek uh hong hon un ci lai ding hiam? Ahih kei leh an lum i puak loh hang hi ci lai ding hi hiam? An lum nga tawh mi 5000 a vakpa phawk kha lo hi hiam? An lum sagih tawh mi 4000 a vakpa mangngilh hi hiam? Amen. Tua khit ciang beel tampi a khamval i top kik lam phawk lo lai ding hi hiam? Hih bang a sem thei pa kua hiam, ute naute? Tua Jesu Khrist hi lo hi hiam? Amen. I upna bangzah neu lai ding hi hiam? Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tuni ute naute, an lum nga tawh, an lum sagih tawh 5000, 4000 a vakpa, a khamval seng tampi i luak lai. Tuni-in ah mangngilh kei ni. Tuate a piangsak thei, a bawl thei pa pen vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpipa, Emmanuel Pasian, Jesu Khrist eite tawh omkhawm pa hi lo hiam? Amen. Praise the Lord. Amen. Tua Jesu Khrist minthanna le vangliatna teng tawntung ta hen. Amen. I gil a kial ciangin, i lung a kham ciangin, huihpi guahpi hong nawk ciangin, natna satna hong tuak ciangin, hong nawk ciangin, i upna koi a om hiam? Hihte khempeuh a daisak thei pa, a piangsak thei pa Jesu phawk ding hi hang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. An lum ka gen ciang, an lum a gen hi loin, hih thuhilhna man lote kidawm un ka cihna hi ci Jesu hi. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Tuhun ciang ute naute, Pasian thu mite in gen nawn loin kamzol nono tawh amaute phattuamna ding sipuazi bawl hi. Tua tawh Pasian thu gen mi tampi om hi. Tua ahih man hih bang thu mite thugenna kidawm un, silngo thu ka gen tua hang ahi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Amen. Tua ahih manin tua Jesu Khrist na up leh, na muan leh, na up takpi leh a um mite tungah Pasian in ama Kha Siangtho pia hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Sawltak a lian 4, a neu 29 panin suk ni, 31 ciang. Sawltak a lian 4, a neu 29 pan 31na. Hih lai munah Jesu, Peter in bang ci? Kikhawm ding Johan tawh biakinn a pai laitakin khut zaw khe zaw mi khat lei-ah khutdawh ngen a om. Ngun le kham ka nei kei hi. Ka neih lian pen Jesu Khrist min tawh tho inla pai in, ding in, ci-in thu a piak ciang ding hi. Hih bang thu Pasian nasepna lamdangte, Sadusi mite, Farisai mite, siampite in a haza langbawl ahih manin bang ci? Sawltak lian 4, neu 29na, 31na dongah, tua ahih ciang Topa aw, amaute in kote hong tawnnate thei inla, nangma nasem kote in lungsim han mahmahna tawh nangma thu ka gen theihna dingun hong huh in. Cinate damsak theihna ding vangliatna hong pia inla, a siangtho nasem Jesu min na lamdang kibawl ta hen, a ci uh hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua bang thu a nget khia amaute omna kileng. Lam ka gen nop bulpi in bang, ute naute, Jesu thu gen in Jesu min a tangko ciang amaute kibawlsia. Peter in bang ci amaute kiangah, tua na bawlsiat, na thah pa uh, na khailup pa uh Jesu Khrist pen Pasian in sihna panin thokik a hing khin ta a, amah a um takpite, amah a muang takpite, ama thupiak a zui takpite in Kha Siangtho pia lailai hi, a cih ciang amaute lungsim vut mahmah in thahlup ding sawm. Ute naute, Jesu Khrist na up, na muan takpi leh nang zong Pasian in a lian penpen thupha Kha Siangtho na hong pia ding hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist upna bek tawh diktatna kingah thei hi. Jesu Khrist upna bek tawh i mawhna kimai thei hi. Jesu Khrist upna bek tawh eite Pasian in hong honkhia hi. Amen. Jesu Khrist a um mi khempeuh suakta ding ci hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, i upna koi a om hiam? Jesu i up takpi leh Pasian vangliatna mu ding hi hang. Pasian vangliatna na neih nai kei leh, Pasian vangliatna na muh nai kei leh, Pasian lawnna na neih nai kei leh, Pasian Kha Siangtho na neih nai kei leh, Pasian hopihna aw na zak nai kei leh, Pasian mai na muh nai kei leh, Jesu Khrist um nai lo i hih manin na upna koi a om hiam? Ute naute, na khempeuh a piangsak thei, a bawl thei Emmanuel Pasian, mihing banga vanglian Pasian, tawntungpa, mihing banga hong suak hong piangpa, tua Jesu up na up ding kisam hi. Amen. Praise the Lord. Amen. Ute naute, i upna khangkhan ding a, i upna liansak ding a, i upna thasan ding a, i lungdam ciang bekin, i gilvah ciang bekin, i lungnop ciang bekin a um hi loin, i lungnop hun ta leh, i haksat hun in ta leh, i si a, i hing a, ahi zong eite pen bangci, Jesu Khrist ahi hi. Praise the Lord. Amen. Paul in bangci, ka si zongin, ka hing zongin, kei pen kuamah a ka hi lo a, Pasian Jesu a ka hi hi. Tua ahih manin ka hin lai hi ta leh, ka si hi ta leh, Jesu min ka phat ding, Jesu na ka sem ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Ute naute, tua ahih manin Paul in bangci, Rom a lian 1 a neu 16na, neu 17na, lungdamna thu ka muang mahmah hi. Tua thu pen a masa in Jews mi, tua zomah minam dang thu um mi khempeuh a honkhia zo Pasian vangliatna hi hi. Lai Siangtho sungah Pasian a upna hangin amah tawh pawlkhat ahi mite nungta ding hi ci-in kigelh mah bangin, Pasian in amah tawh a kipawl theihna dingin mite a bawlzia, a bawlna zia lungdamna thu in hong kilangsak hi. Tua pen a patna panin a tawpna dong upna hang bek tawh ahihna thu hong laktel hi. Ute naute. Amen. Amen. Lungdamna thu a umte a dingin kihotkhiatna hi a, a um lote a dingin manthatna hi a. Ahi zong bangci, hih lungdamna thu Jews mite bek hi loin, Gentile mite, mi khempeuhte, sila, numei, pasal, mi khempeuh a ding ahih manin ka maizum het kei hi ci hi. Praise the Lord. Amen. A umte a ding hotkhiatna hi ci hi. Tua ahih manin tua lungdamna thu, suahtakna thu, hih thu khempeuh a pat pan a tawp dong Jesu Khrist upna hang bek ahi hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah na nuntakna kikhel nop leh, na nuntakna na kilamdan nop leh, na theih ngei loh na khempeuh piang ni a Pasian in zong na lamet ngam loh thute khempeuh na muh nop, na theih nop leh tua Jesu Khrist na upna hangin Pasian nang tawh hong lak ding hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin i upna Pasian hong kal hi. Na upna koi ah om hiam hong ci hi. Tua ahih manin upna neu mite aw hong ci hi. Tua ahih manin ute naute, i up ding pa, Topa i cih pa, Pasian i cih pa, Lai Siangtho lui, Thuciam Lui sungah Jehovah i cih pa, vanglian Pasian i cih pa, I am keimah kici pa, tua Jesu Khrist Thuciam Lui, Thuciam Thak, a tawntung, a tawntung kikhel ngei lo vanglian Pasian tua Jesu Khrist ahi hi. Mihing banga hong piang, zan ni tuni ka khel lo, a patna le a tawpna. Amen. Keimah ka si hi, ahi zongin ka thokik hi, tu-in ka nungta tawntung a ci. Tua Jesu Khrist tuni-in ah ute naute, i lungsim takpi tawh i upna um takpi in muang takpi ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Tua dingin Topa telsiam nai lo a za ngai mite lungsim khamit kihonna, ama lamah kikhelna Topa Kha Siangtho in hong pia ngiat ta hen. Ama hehpihna in hong tuam ngiat ta hen. Amen. A za ngai khempeuh Topa in i gen thute Topa in ama minthanna gamzaina ding hong sak ngiat ta hen la, i gen khempeuh Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. I vekpi in dingto khawm in ah Topa tungah i lungsim khempeuh tawh lungdam ko in amah pahtawi khawm in ah, Topa aw, ka upna, aw, nangmah kong up lahna hong in, nangmah kong up theihna dingin Topa aw, nangmah mah na zia na tong hong hilh in, na lampi hong lak in, kei hong makaih in, na zia lam khut hong len in, na thusim na thuthukte hong lak in, ci i lungsim khempeuh tawh kiko in amah sam ding hi hang. Jesu